Hnoi aengx duqv taux naaiv daaih yiem jienv Ziouv nzunc nyei oix taan deix Ging-Sou mv baac se yie ganh se mv maaih cong-mengh. Liuz tov Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh jienv mbuo yietc zungv haih bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou. Gauh gox daaih butv haa daaih haaix zanc yaac maaih ga'naaiv nqaengx jienv jaang, haaix zanc zuqc tauv qiex, haaix zanc zuqc kanv jienv jaang yiem kouv gorx. Se tov mbuo tengx daux gaux deix bun Tin-Hungh tengx zorqv cuotv deix lunx ga'naaiv, bun gorngv waac bun ninh mbuo maaih ziangh hoc njang nyei mv nyungc. A'hneiv lorqc, laengz zingh maaih ga'nyiec daaih nyei fai mv maaih. Laengz zingh a'hneiv mbuo aengx duqv buangh doic. Yaac wuov Ging-Sou yaac maaih gorngv taux ziex nyungc jauv nyei orqc, mv baac yie dorh naaiv deix Ging-Sou daaih oix taan taux bun mbuo bieqc hnyouv, mv baac yie ganh nor mv haih gorngv mengh, mv baac yie gorngv nangv nyei gorngv jienv mingh liuz, tov Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh meih mbuo mangc jienv mingh. Yiem hoc dauh doz, goux longx ganh nyei mbietc, goux longx wuov guaax douz, ninh cingx maiv laanh mboux. Yie longc wuov Yaagorpc 3 zaang 6, 4 wuov, wuov joux waac hietv jienv naaiv oc. Weic zuqc mbuo nyei mbietc se diemv jienv yiem deic nyuoqc daaih nyei douz cingx daaih bun mbuo, se gorngv mbuo diqv dien hnangv, douz mbietc diqv dien hnangv, mv baac haih laanh nzengc, haih laanh mboux, haih laanh ziec nzengc domh gemh lomc nyei. Liuz naaiv yie gorngv dien hnangv nor liuz mbuo mangc doqc yiemc Ging-Sou liuz mbuo daaih mangc caangh laangh jienv mingh oc. Yiem naaiv maaih haaix dauh baamh mienh maiv baamz zuiz? Yiem Da'yietv Hungh Douh 8 zaang 46 yiemc. Meih nyei baeqc fingx haaix zanc baamz zuiz dorngc meih, weic zuqc maiv maaih haaix dauh baamh mienh maiv baamz zuiz, meih ziouc qiex jiez ninh mbuo, zorqv ninh mbuo jiu bun win-wangv, caangv ninh mbuo mingh taux win-wangv nyei deic-bung, maiv gunv go fai fatv. Nor mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh jienv mbuo yietc zungv hungh oc. Yie mbuo cien hnamv nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en ceix bun ih hnoi yie aengx duqv taux naaiv yiem naaiv Ziouv nyei nza'hmien oix taan deix Ging-Sou. Mv baac yie ganh maiv cong-mengh, maiv wuonh zaang, maiv hnyouv zoih jangx dingc. Lengc jeiv nyei tov Ziouv Zaangc Diex bun cong-mengh tengx jienv yie, yaac bun cong-mengh tengx jienv yietc zungv muangx nyei mienh, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv. Tov Ziouv bun Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo hoqc deix Ging-Sou mingh oc. Yie mbuo yaac oix gorngv taux gunv mbietc nyei jauv, gunv nzuqc meix nyei jauv, gunv hnyouv nyei jauv yietc zungv. Tov fungx bun Ziouv, bun Singx Lingh dorh yie mbuo, tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv yietc zungv deix Ging-Sou oc. Yie mbuo dorh ziex haih daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Weic Saa^lo^morn Hungh orqc, ninh daux gaux nyei waac, ninh yaac gorngv taux naaiv deix jauv weic zuqc baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh maiv muangx waac, zuqc baamz zuiz dorngc ninh. Ninh qiex jiez Ziouv Tin-Hungh, ninh qiex jiez nor, ninh daaih bun win-wangv caangv mingh, bun win-wangv zorqv mingh aqv. Zorqv mingh taux win-wangv nyei deic-bung, mv baac ninh mbuo goiv hnyouv, ninh mbuo nyiemc Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv, nyiemc Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Hungh, zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Tin-Hungh aengx oix njoux ninh mbuo, aengx oix goiv ninh mbuo hnyouv, aengx dorh ninh mbuo, aengx tengx ninh mbuo haih longx nzuonx. Saa^lo^morn Hungh daux gaux, meih mbuo ganh mangc yiem 8, 46, 1 mingh yaac duqv nyei. Naaiv ninh daaih daux gaux nyei jauv ndaauv nyei. Baac yiem 8, 47 mingh taux 52, 53 wuov, Saa^lo^morn daux gaux nyei waac orqc, ninh gorngv taux mbuox mbuo, mbuo baamh mienh mouz dauh baamh mienh baamz zuiz weic haaix diuc? Yiem mbuo nyei ong-taaix gu-taaix-ngaeqv baamz zuiz dorngc daaih orqc, mbuo cingx daaih maaih naaiv deix leiz, maaih naaiv deix zuiz gan jienv daaih. Liuz mouz dauh mienh cingx daaih maaih zuiz. Hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih zuqc kaux Tin-Hungh, yaac laengz zingh Tin-Hungh bun Yesu njiec weic njoux mbuo, maaiz mbuo nzuonx, dorh mbuo, tengx mbuo, Mbuo cingx daaih haih biaux duqv ndutv orqc. Mv zeiz nor mbuo mv haih biaux ndutv. Tengx mbuo hingh jiex naaiv deix zuiz, mbuo zuqc fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haih nduov biaux duqv ndutv naaiv deix zuiz, biaux duqv ndutv ninh nouz mbuo nyei jauv. Se gorngv mbuo mv kaux Tin-Hungh, mbuo mv nitv fatv Tin-Hungh, mbuo biaux mv ndutv ninh nouz mbuo nyei jauv. Nyungc-nyungc mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh hnangv. Cuotv liuz Tin-Hungh, Saadaan nyei buoz-ndiev, Saadaan hoic mbuo zoux bun mbuo orqc. Yie gorngv hnangv nyei mingh aqv, meih mbuo aengx muangx jienv, meih mbuo ganh mangc jienv mingh oc. Tin-Hungh longc meih nyei waac dingc meih maaih zuiz fai maiv maaih zuiz. Weic haaix diuc? Mbuo mouz dauh mbuo hnamv daaih mbuo mv maaih zuiz fai? Tin-Hungh oix longc mbuo ganh nyei waac dingc mbuo maaih zuiz. Liuz mbuo mangc gaax Ging-Sou, Matv^taai Sou 12 zaang 37 yiemc. Tin-Hungh oix longc meih ganh nyei waac dingc meih maaih zuiz fai maiv maaih zuiz. Liuz mbuo nyei waac yiem haaix daaih? Yiem mbuo nyei mbietc, yiem mbuo nyei nzuqc meix, mbuo gorngv cuotv yiem hnyouv nyei jauv dangh nqa'haav mbuo buatc oc. Mv deix naaiv yiem gorngv taux yiem mbietc nyei jauv oc. Yie la'kuqv nyei sou dangh. Mbietc nyei jauv naaiv mbuo mangc gaax, mbih wuov gunv mbietc nyei eix leiz. Yiem da'faam zaang da'faam yiemc taux da'hmz yiemc, yie doqc deix bun meih mbuo muangx. Da'faam, mbuo zorqv hlang kouv fapv jienv maaz nyei nzuih baengx weic bun maaz muangx mbuo, mbuo ziouc haih gunv duqv nzengc ninh nyei sin, bun ninh mingh haaix yaac duqv. Weic zuqc, maaih da'hmz orqc, mv baac yie mv gaengh doqc dangh. Weic zuqc mbuo ngongh maaz saeng-kuv, Tin-Hungh yaac bun mbuo haih gunv duqv njiec, bun mbuo haih gunv duqv nyei, mv baac mbuo nyei mbietc mbuo gunv njiec. Gunv mbietc nyei eix leiz mbuo zuqc muangx gaax ninh hnangv haaix nor njaaux mbuo, hnangv nor gunv. Weic zuqc mbuo nyei mbietc naaiv ciouv mingh ciouv daaih haih ciouv dorngc mi'aqv. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh gunv, mbuo mv bun Tin-Hungh gunv nor, bun mbuo haih ciouv dorngc. Mbietc nyei eix leiz se orqv haic. Mbietc nyei jauv se orqv haic. Yiem mbuo nyei sin naaiv maaih yietc norm faix nyei norm ga'naaiv, m'diuh mbietc, mv baac zoux bun mbuo nyiex jienv mbuo nyei sin kouv haic orqc bun mbuo. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei, gunv mbuo nyei sin, gunv mbuo nyei mbietc, gunv mbuo nyei nzuih, gunv mbuo nyei yietc zungv. Liuz mbuo aengx mangc gaax da'hmz wuov ninh gorngv, mbietc yaac fih hnangv nyei, maiv gunv se sin zaangc nyei yietc nyungc faix nyei, mv baac haih bungx duqv domh waac. Yaac hnamv mangc gaax diqv dien douh mbietc hnangv. Diqv dien douh mbietc hnangv, mv baac haih zieqc nzengc domh gemh. Mangc gaax, mbuo nyei mbietc yaac faix nyei, diqv dien hnangv, faix yiem mbuo nyei sin, faix jiex mbuo nyei mbietc aqv. Liuz mv baac haih benx yietc guaax douz zieqc jienv mbuo nyei sin naaiv, dangh nqa'haav mbuo buatc jienv mingh oc. Za'gengh aqc haic bun mbuo. Hnangv naaiv mbuo baamh mienh, ninh yaac gorngv taux mbuo baamh mienh dauh dauh laaix zuqc baamz zuiz. Mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo mv kaux Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo nduov borngz mv hingh. Mbuo mangc gaax sic wuov, hnangv haaix nor gunv mbietc. Yiem da'faam taux da'feix, da'faam maaih jang mbuo doqc liuz oc, da'feix mangc gaax. Hnamv mangc gaax, hnamv mangc gaax nzangv. Maiv gunv nzangv ndongc haaix hlo yaac zuqc domh nziaaux buonc mingh. Nzangv-jien longc nzangv-mbietc faix nyei, ei ninh nyei hnyouv goiv mingh goiv daaih. Mbuo nyei mbietc yaac fih hnangv hnangv naaic, mbuo oix zuqc gunv mbuo nyei mbietc. Nzangv ndongc naaic hlo, nzangv-jien yaac faix nyei, mv baac longc nzangv-mbietc faix nyei goiv mingh goiv daaih duqv nyei. Mv baac mbuo nyei sin yaac hlo nyei, mbuo nyei mbietc faix jiex, mv baac mbuo goiv mv duqv mbuo nyei mbietc, mbuo gunv mv duqv weic haaix diuc? Mbuo zuqc kaux Ziouv, mbuo mv kaux Ziouv mbuo gunv mv duqv, weic zuqc mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem apv eix nyei buoz-ndiev, Mbuo nyei hnamv cuotv nzengc daaih. Hnangv naaic cingx daaih mbuo zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo borngz mingh oc. Yiem ndih wuov haaix dauh, dauh dauh zoux dorngc camv-nyungc nyei. Yiem da'nyeic wuov mbuo mangc gaax. Da'yietv yie mv doqc aqv oc. Da'yietv se ninh mbuo zoux taux fin-saeng nyei mienh oc. Da'nyeic mbuo dauh dauh zoux dorngc camv-nyungc nyei. Haaix dauh yietc liuz maiv gorngv dorngc haaix nyungc, wuov dauh se dunh yunh nyei mienh, haih gunv duqv nzengc ninh ganh nyei sin. Mbuo yiem seix zaangc mouz laanh mienh, maaih dauh gorngv mv gorngv dorngc jiex, hnamv daaih mv maaih. Mbuo baamh mienh mouz dauh maiv haih dunh yunh, maiv haih ziepc zuoqv nyei gorngv haih dunh yunh nzengc nyei, maiv haih dunh yunh. Hnangv naaic cingx daaih Ging-Sou njaaux, njaaux taux bun mbuo, bun mbuo hiuv taux naaiv deix jauv bun mbuo haih bieqc hnyouv, mbuo zuqc bun Tin-Hungh gunv oc. Gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh gunv, mbuo mv bun Tin-Hungh dorh mbuo nor, mbuo gengh aqc haic nyei oc. Liuz mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax. Maiv dungx zoux hnangv maiv hiuv haaix nyungc lorh maaz. Singx Nzung 32 da'juov, maiv dungx zoux hnangv maiv hiuv haaix nyungc nyei lorh maaz. Oix zuqc longc hlang kouv fapv jienv nzuih, ndoh jienv hlang, ninh cingx daaih mbuoqc meih gunv. Naaiv yaac daaih dongh a'jang wuov joux waac fih hnangv nyei. Ngongh maaz saeng-kuv mbuo gunv duqv njiec, mbuo bieqc mbuo yaac gunv njiec, mbuo zuqc bun Tin-Hungh dorh mbuo, weic zuqc mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev ndaangc mi'aqv, cingx daaih aapv eix gunv jienv hoic jienv mbuo nyei. Mbuo cingx daaih oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv dorh Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo mv kaux Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo mv kaux Ziouv Yesu, mbuo mv haih borngz hingv deix jauv, mbuo borngz hingv. Hnangv naaic cingx daaih Tin-Hungh cingx daaih oix bun mbuo hiuv taux naaiv deix jauv, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux bun mbuo ngongh maaz saeng-kuv mbuo yaac gunv duqv nyei, mv baac mbuo nyei nzuih, mbuo nyei nza'hmien mbuo yaac gunv njiec oc. Hnangv naaiv mbuo zuqc bun Tin-Hungh dorh mbuo yietc zungv ziux goux mbuo, tengx jienv mbuo haih mingh taux oc. Mbuo aengx mangc gaax, daux gaux tov Ziouv tengx hingh jiex orv mienh. Singx Nzung 12 zaang da'faam da'feix yiemc mbuo muangx gaax. Tov Ziouv gaatv guangc ceng weic nduov mienh a'hneiv nyei yietc zungv nzuih meix caux bungx waac-maux ceng-hlo wuov deix mienh nyei mbietc. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo haih bangc yie mbuo nyei mbietc hingh jiex. Yie mbuo nyei nzuih meix benx yie mbuo ganh nyei. Haaix dauh zoux yie mbuo nyei ziouv? Ndaawitv Hungh ninh daux gaux tov Tin-Hungh. Ndaawitv Hungh ninh yietc fiev daaih hietv jienv bun mbuo doqc taux, bun mbuo hiuv taux naaiv deix jauv, naaiv deix waaic haic nyei mienh gorngv nyei yietc zungv waac, nzuih meix mbietc gorngv cuotv daaih. Ndaawitv Hungh ninh buatc, ninh hiuv duqv nzengc Tin-Hungh nyei eix leiz, ninh hiuv duqv baamh mienh nyei hnyouv. Ninh cingx daaih tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh gaatv guangc mv deix nzuih meix caux mbietc, mv dungx liouh naaic, weic zuqc ninh mbuo naaic kungx gorngv-baeqc nduov mienh ceng-hlo zoux maux hnangv oc. Liuz mv baac ninh mbuo gorngv, Yie mbuo nyei mbietc, yie mbuo nyei nzuih meix zoux yie mbuo nyei ziouv gunv yie mbuo, yie mbuo haih bangc duqv nyei. Naaiv deix weic Saadaan nyei naamh nyouz. Saadaan nyei naamh nyouz ninh mbuo maiv haih kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Ninh mbuo gan ninh mbuo ganh nyei mbietc, gan ninh mbuo ganh nyei nzuih meix lorz nyanc lorz hopv. Ninh mbuo ganh borngz jienv mingh, borngz taux bieqc wuov deix nyuoqc. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh mbuo duqv maengc longx nyei, weic zuqc Tin-Hungh ginv mbuo nzuonx daaih, mbuo cingx daaih duqv haih biaux ndutv Saadaan nyei buoz-ndiev. Mbuo cingx daaih haih henv. Mbuo gengh youx haic naaiv deix naaiv norm dorngx, youx haic mienh zoux naaiv deix jauv oc, ceng-hlo zoux maux nduov mienh nyei jauv yietc zungv naaiv mbuo gengh maiv oix yietc deix. Mbuo mangc jienv mingh camv nyei ndaauv deix nyei, tov mbuo bun liouh hnyouv ndaauv deix zuov jienv oc. Mbietc diemv jienv yiem deic nyuoqc daaih nyei douz. Da'yietv, heh wuov, Hnangv nzangc hmien longc nzangc-mbietc goiv, jang mbuo doqc liuz oc, da'feix yiemc wuov mbuo doqc liuz aqv. Da'yietv mbih mbietc se hnangv douz nor. Mangc gaax, da'hmz jang mbuo yaac doqc mi'aqv mv baac da'hmz ndih naaiv ninh gorngv, yaac hnangv mangc gaax, diqv dien douh mbietc hnangv, mv baac haih ciex nzengc domh gen lungh. Mbuo nyei mbietc naaiv hnangv naaic nor, mbuo cingx daaih oix zuqc gan longx Tin-Hungh, oix zuqc mangc, oix zuqc goux, nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo kaux Tin-Hungh hnangv, kaux Ziouv Yesu hnangv, cuotv liuz ninh mbuo maiv haih borngz hingh. Da'yietv sic mbietc diemv jienv yiem deic nyuoqc daaih nyei douz. Da'luoqc sic mv baac yie oix doqc nzengc. Mbietc se hnangv douz nor, mbietc zoux sin nyei yietc nyungc se orqv haic, bun orqv nyei sic cuotv buangv sin nzengc, cuotv buangv nzengc sin. Mbietc diemv jienv yiem deic nyuoqc daaih nyei douz, yietc seix maaih naaiv nyungc douz ziec jienv mbuo yiem. Hnamv mangc gaax, weic haaix diuc hnangv naaiv? Mbuo mv kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei mbietc diemv jienv yiem deic nyuoqc daaih nyei douz ziec jienv mbuo yietc seix, ziec jienv mbuo, zoux bun mbuo gengh kouv haic, zoux bun mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx. Weic haaix diuc? Mbuo longx-longx nyei hnamv nor, mbuo cingx daaih haih zieqv duqv, haih jangx duqv Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv mbuo la'guaih hnamv jienv mingh nor, mbuo mv gunv mbuo mbietc aqv, mbuo zoux jienv mingh, mbuo daaih zuqc douz ziec jienv mbuo yiem oc. Mbuo mangc gaax Cong-Mengh Waac 16 zaang 27 yiemc gorngv, maiv lamh longc nyei mienh aah, maiv lamh longc nyei mienh daav zeix zoux orqv sic. Ninh gorngv nyei waac hnangv douz ziqv mienh. Mangc gaax, mbuo baamh mienh naaiv mouz laanh mienh gorngv waac, meih mv longc hnamv, meih gorngv daaih gorngv jatv yaac ziqv zuqc mienh mun, gorngv a'nziaauc, gorngv hnangv nor yaac mbuo daaih gorngv daaih daanh zuqc mienh. Yaac mv haih gorngv jatv, mbuo gorngv jatv yaac mun mienh, mbuo gorngv a'nziaauc yaac zuqc mun mienh, mv baac mbuo gorngv a'nziaauc baac maiv horpc. Weic zuqc Ziouv gorngv mbuox mouz dauh mbuo sienx kaux ninh nyei mienh oix zuqc gorngv zien waac hnangv. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo gorngv nyei waac mbuo zuqc longx-longx nyei hnamv. Mbuo mienh maaih joux waac gorngv, gornc meih oix gorngv joux waac, zinh ndaangc meih oix gorngv joux waac nor, meih zuqc hnamv mingh buo nzuonx, nduotv daaih buo nzuonx, meih cingx daaih gorngv, gorngv daaih mv dorngc mienh. Mv baac mbuo baamh mienh naaiv maiv haaix dauh haih maaih dauh baav haih gorngv haih zoux duqv hnangv naaic nyei. Mv baac nzengc-nzengc mbuo daaih gorngv nyei, gorngv jiex daaih mbuo yaac maiv jangx. Yie ganh nor maaih ziqc zuiz mienh camv haic, tov guangc zuiz bun. Weic zuqc gorngv yaac mbuo daaih maiv jangx zuqc, doz sin daaih gorngv cuotv mi'aqv, yiem nzuih cuotv mi'aqv, yiem mv jangx zuqc bun Ziouv gunv mbuo, mv jangx zuqc bun Ziouv dorh mbuo. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo zuqc bun Ziouv dorh mbuo, tengx jienv mbuo, mbuo cingx daaih haih mengh baeqc. Jiex yie mv jangx gorngv mbuox mbuo yiem wuov nzaangc yaangh wuov deix naaic benx Janx nyei nzengc oc, yiem ga'ndiev maengx naaic, meih mbuo doqc Janx nyei hnangv naaic oc. Liuz nor cingx daaih mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo biaux duqv ndutv yiem deic nyuoqc nyei douz, biaux duqv ndutv. Mbuo nyei sin yaac mv zuqc douz ziec jienv yiem. Mv zeiz nor mbuo nyei sin yaac yietc liuz zuqc douz ziec jienv nyei, mbuo ziangh jienv nyei mv baac zuqc douz ziec jienv nyei oc. Meih mangc gaax kangv. Nyanc bieqc nzuih maiv maaih uix, yiem nzuih cuotv maaih uix. Weic haaix diuc hnangv nor? Yiem nzaangc yaangh wuov deix njiec ga'ndiev naaic Janx nyei oc, yiem guaic wuov deix se mienh nyei. Weic haaix diuc hnangv nor? Nyanc bieqc nzuih nyei mv baac mv zeiz gorngv nyungc-nyungc oc, yietc zungv nyanc bieqc nzuih longx nyei mv baac maaih nyungc baav nyanc bieqc nzuih mv benx yaac ziqc zuiz Ziouv. Maaih nyungc nziaamv, nziaamv naaic yie yaac mv duqv fiev njiec naaiv oc. Naaic yietc nyungc yaac nyanc mv duqv, weic zuqc Ziouv Yesu longc nziaamv nzaaux mbuo, mbuo yaac nyanc mv puix horpc, mv horpc ninh. Maaih ziex nyungc nyei lorqc, mv baac yie mv gorngv aqv, yie gorngv diqv dien hnangv oc. Mbuo doqc gaax naaiv sou mangc gaax hnangv nor gorngv. Matv^taai Sou 15 zaang 11 yiemc, 18, 19 yiemc oc. Nyanc bieqc nzuih nyei ga'naaiv maiv haih bun mienh maaih uix. Se dongh yiem nzuih cuotv nyei bun mienh maaih uix hnangv. Mbuo doqc jienv mingh 18. Mv baac Yiem nzuih cuotv nyei se yiem hnyouv hnamv cuotv daaih. Dongh naaiv aqv, bun mienh maaih uix. 19, weic zuqc yiem mienh nyei hnyouv haih hnamv cuotv waaic nyei sic, daix mienh, hienx auv hienx nqox, nziaauc sieqv nziaauc dorn, zoux zaqc, zoux jaav zorng-zengx, gorngv doqc mienh. Mangc gaax, dongh naaiv aqv, mbuo nyanc bieqc nzuih nyei, nyanc hopv nyungc-nyungc mbuo nyanc ok nyei, haih nyanc, nyanc duqv longx nyei, mv maaih uix. Mv baac yiem nzuih cuotv nyei maaih uix. Weic haaix diuc? Yiem hnyouv hnamv cuotv. Gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei hnyouv nor, cuotv aqv, cuotv aqv, bun Saadaan gunv mbuo nyei hnyouv, aapv eix gunv mbuo nyei hnyouv, ziouc cuotv naaiv deix jauv aqv. Gorngv waac ziqc zuiz mienh, gorngv waac ziqv mienh, zoux doqc mienh, zoux nyungc-nyungc jauv yiem naaiv cuotv daaih. Yie gorngv nzengc, yie gorngv diqv dien diqv dien hnangv oc. Meih mbuo ganh bieqc hnyouv mangc gaax naaiv, weic zuqc yiem nzuih cuotv naaiv dorngc mienh aqv. Mbuo mv hnamv longx, mv faix fim, mbuo zuqc gorngv daaih ziqc zuiz mienh dorngc mienh. Maaih camv haic. Yie baac yie mv gorngv nzengc, yie gorngv diqv dien hnangv. Gorngv nzengc gorngv daaih camv nor yaac ndaauv haic oc. Gorngv diqv dien hnangv, mbuo ganh bieqc hnyouv oc. Mbietc laic hnangv naang nzuih meix, maaih naang nyei naang-jieqv nyei ndie-doqc. Weic haaix diuc? Mbuo nyei mbietc yietc laic hnangv naang nor, ciouv mingh ciouv daaih, ciouv dorngc jauv, ciouv mingh ciouv daaih, ciouv bieqc baamh dongz. Mbuo kouv, mbuo zuqc mv duqv bun ninh hnangv naang nor ndaauv. Da'faam nyungc saeng-kuv mbuo gunv duqv njiec mv baac mbietc mbuo gunv maiv hingh. Weic haaix diuc? Weic zuqc bun aapv eix gunv jienv mbuo. Aapv eix gunv jienv mbuo nor, mbuo maiv haih gunv loh, mbuo maiv haih gunv. Mbuo yiem seix zaangc naaiv, aapv eix henv jiex ndaangc bun mbuo. Mbuo bun aapv eix gunv mbuo liuz, mbuo maiv haih gunv njiec mbuo mbietc aqv. Baac mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh tengx mbuo haih gunv duqv njiec, Tin-Hungh tengx mbuo haih dorh duqv mbuo mingh. Mbuo mangc gaax da'cietv yiemc, da'cietv, da'betv oc. Nyungc-nyungc saeng-kuv hieh zoih naang, norqc naang mbiauz, baamh mienh haih gunv duqv hingh, zungv gunv duqv mbuoqc mi'aqv. Da'betv, mv baac mbietc maiv maaih haaix dauh gunv duqv jienv. Mbietc se orv haic, maiv maaih haaix dauh gunv duqv, maiv maaih haaix dauh, mbietc se orv haic, maiv haih gunv maiv jienv. Maaih laengc daic mienh nyei ndie buangv nzengc. Weic haaix diuc? Weic haaix diuc? Laengc daic mienh nyei ndie buangv nzengc mbuo nyei sin, buangv nzengc mbuo nyei mbietc, mbuo nyei sin, weic zuqc aapv eix zoux bun mbuo. Mbuo kaux Ziouv nduqc dauh, mbuo haih biaux duqv ndutv naaiv deix aapv eix, biaux duqv ndutv naaiv deix yietc zungv orqv nyei sic hnangv oc. Maiv kaux ninh nor, mbuo biaux maiv ndutv oc. Mangc gaax Singx Nzung Sou 140 zaang da'faam yiemc. Ninh mbuo bun ninh mbuo nyei mbietc laic hnangv naang nyei mbietc nor, hnangv naang nyei mbietc laic nor. Ninh mbuo nyei nzuih meix maaih nangh-jieqv nyei ndie-doqc. Mangc gaax, nangh-jieqv nyei ndie-doqc yietv gorngv yietv cuotv hnangv laengc daic mienh aqv. Weic haaix diuc? Mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev benx hnangv naaic. Cingx daaih Saadaan gunv jienv mbuo, bun mbuo gorngv nyei, zoux nyei yietc zungv laengc mienh, zoux doqc bun mienh, bun mienh qiex jiez bun mbuo, mbuo nyei sin zaangc zuqc douz ziec jienv, zuqc douz buov jienv oc. Mangc baamh mienh haih gunv duqv hingh nzengc weic zuqc ngongh maaz saeng-kuv nyungc horngh yiem lungh ndiev naaiv Tin-Hungh zeix ziangx daaih, zeix mbuo mienh nqa'haav, buatc maiv maaih haaix dauh gunv, zeix mbuo mienh nqa'haav daaih gunv naaiv deix lungh ndiev nyei ga'naaiv mbuo gunv duqv njiec nyei. Baac nqa'haav mbuo nyei kuh taaih nyaiv baamz zuiz daaih liuz, yiem naaic daaih mbuo cingx daaih gunv njiec. Mbuo bun Saadaan gunv zuqc mbuo, mbuo cingx daaih biaux maiv hingh, gunv maiv njiec. Mangc da'betv mbiv wuov gorngv mbietc se orv haic oc, maiv haih gunv maiv hingh aqv, gunv maiv jienv aqv. Da'feix nyungc, mbietc haih longc, haih mbietc gorngv longx gorngv ciouv. Yiem da'ziepc, Mbietc gorngv longx gorngv ciouv oc. Ninh gorngv taux ceng nyei waac caux zioux nyei waac juangc sung nzuih cuotv. Yie nyei gorx-youz aah! Hnangv naaic za'gengh maiv horpc yietc deix. Ninh fiev daaih bun mbuo, Yaagorpc ninh fiev daaih nyei sou yietc zungv bun mbuo hnamv mangc gaax, za'gengh mv puix yietc deix. Zioux nyei waac caux ceng nyei waac caux mbuo, caux juangc sung nzuih cuotv, juangc norm mbietc, juangc norm nza'hmien. Weic haaix diuc hnangv naaiv? Hnamv cuotv, nzuih yaac gorngv cuotv, mbietc yaac jiu cuotv aqv. Cuotv daaih benx mv yaac yietc deix, maiv oix yietc deix. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh gunv mbuo cingx daaih haih hingh jiex oc. Mbuo haih mangc gaax, 11, da'faam zaang 11 yiemc wuov, kuv mienh, kuv nyei wuom maiv haih caux, maiv haih, kuv nyei wuom caux maiv kuv nyei maiv haih juangc norm m'zing cuotv. Weic haaix diuc? Wuom-nzaaih haih caux wuom-zaamv juangc jienv cuotv nyei fai? Maiv haih oc, maiv haih. Wuom-zaamv mingh zorpc zuqc nzaaih nyei, nzaaih mi'aqv. Wuom-nzaaih zorpc zuqc wuom-zaamv, wuom-zaamv yaac nzaaih mi'aqv. Maiv haih juangc. Wuom-nzaaih maiv haih borngz hingh nzengc wuom-zaamv, wuom-zaamv maiv haih hingh wuom-nzaaih. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo hingh jiex wuom-nzaaih. Mbuo zuqc longc wuom-zaamv tengx mbuo hingh jiex. Weic zuqc 11 yiemc meih mbuo mangc gaax, kuv nyei wuom caux maiv kuv nyei wuom juangc norm m'zing cuotv fai? Maiv haih juangc oc, maiv haih juangc. Weic zuqc maiv kuv nyei wuom caux kuv nyei wuom maiv haih juangc aqv. Juangc jienv cuotv maiv duqv aqv. Mv baac mbuo nyei nzuih baengx maaih i nyungc juangc jienv cuotv weic haaix diuc? Maaih ceng nyei waac ceng Tin-Hungh, maaih zioux nyei waac yiem mbuo nyei nzuih baengx cuotv weic haaix diuc hnangv naaiv? Naaiv mbuo gengh oix zuqc, za'gengh oix zuqc hnamv longx, oix zuqc kaux Tin-Hungh. Mbuo zuqc hoqc, ndorm hmuangx mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh nyei Ging-Sou, daux gaux, nitv ninh fatv, mbuo ziouc haih biaux duqv ndutv naaiv deix. Mv zeiz mbuo biaux mv ndutv. Mbuo yaac mv hnamv nangh dongh sin nor gorngv cuotv nor mbuo daaih dorngc mi'aqv. Mbuo nyei mbietc zuqc dorngc mi'aqv, ciouv cuotv daaih zoux orqv nyei. Hnangv naaiv se Tin-Hungh zeix mbuo nyei ziangh hoc ninh oix bun mbuo longx nyei yietc zungv, longx nyei gorngv longx nyei waac hnangv oc, maiv oix gorngv ciouv bun mbuo, longx nyei yietc zungv. Mangc gaax 12, ngorc-nyorx ndiangx maiv haih cuotv ga'lanv biouv. Haih cuotv ga'lanv biouv fai? Maiv haih oc. Mbuo mangc gaax 12, yie nyei gorx-youz aac, ngorc-nyorx ndiangx ziangh haih, ngorc-nyorx ndiangx haih ziangh ga'lanv biouv fai? A'ngunc hmei, a'ngunc hmei haih ziangh ngorc-nyorx biouv fai? Wuom-nzaaih zingv yaac maiv haih cuotv kuv nyei wuom. 12 yiemc ninh gorngv ziangx mbuox nzengc mbuo oc. Mangc gaax naaic, maiv haih, mbuo maiv haih gunv mbuo ganh, mbuo ganh maiv haih duqv aqv. Cingx daaih mbuo zuqc kaux Tin-Hungh, weic zuqc wuov dauh mienv, wuov dauh fin-mienh njiec baamh gen daaih zoux orqv gunv jienv mbuo. Mbuo maiv kaux Tin-Hungh, mbuo maiv haih biaux mv ndutv. Mbuo cingx daaih zuqc biaux Tin-Hungh. Mbuo zuqc longc kuv nyei wuom yiem mbuo nyei nzuih cuotv, zuqc maaih ceng nyei waac yiem mbuo nyei nzuih cuotv. Mbuo mv maaih zioux nyei waac, mbuo mv maaih longc mv benx nyei wuom, wuom-nzaaih yiem mbuo nyei nzuih cuotv, mbuo mv maaih. Mbuo zuqc longc kuv nyei wuom hnangv. Hnangv naaiv mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv mbuo se haih mingh duqv taux tin-dorngh, haih mingh duqv taux caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc. Zeix mienh daaih bun ninh mbuo gunv ndau-beih ga'naaiv. Zaangc Diex zeix mbuo daaih gorngv longx nyei waac hnangv oc. Da'faam zaang da'juov yiemc mbuo mangc gaax. Mbuo longc mbietc ceng Ziouv Tin Zaangc Diex yaac longc zioux mienh, dongh Zaangc Diex zeix cuotv daaih zuangv ninh ganh yaac hnangv ninh ganh nor. Tin-Hungh zeix mbuo daaih zuangv ninh hnangv ninh nor, zoux haaix nyungc mbuo yaac aengx benx hnangv naaic. Weic Saadaan Nduov mbuo Saadaan gunv jienv mbuo cingx daaih mbuo cingx haih benx naaic. Hnangv naaic mbuo cingx haih zuqc faix fim, mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh, gan wuonv kaux wuonv Tin-Hungh. Mbuo mv kaux wuonv Tin-Hungh nor mbuo haih ndortv aqv, haih ndortv aqv. Mbuo mangc gaax Tin Deic Douh da'yietv zaang 26, 27 yiemc oc. Tin-Hungh aengx gorngv, Mbuo oix zuqc ziux mbuo nyei fangx zeiv zeix mienh daaih zuangv mbuo yaac hnangv mbuo nor, bun ninh mbuo gunv koiv gu'nyuoz nyei mbiauz yaac yiem ndaamv-lungh nyei norqc, nyungc-nyungc saeng-kuv yaac gunv nyungc-nyungc nyorng ndau, nyorng ndau beih nyei ga'naaiv. 27, ninh zeix cuotv m'jangc m'sieqv. Tin-Hungh zeix ziangx naaiv deix gunv bun mbuo gunv nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo nyei mbietc mbuo aqc duqv gunv duqv, mbuo zuqc faix fim nyei zuqc kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix ziangx m'jangc m'sieqv weic haaix diuc? Weic bun maaih cai-doix haih maaih hiaangx buangv lungh ndiev. Mv baac meih mbuo jangx gaax maaih norm ziangh hoc haaix dauh hungh zoux cuotv waaic nyei sic, zoux cuotv mv benx nyei sic, bun m'jangc dorn longc m'jangc dorn, sieqv dorn longc sieqv dorn weic haaix diuc? Ninh maiv hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv. Ninh hiuv taux ninh yaac baac baac oix zoux hnangv naaiv bun lungh ndiev faanv nduqc bun lungh ndiev cuotv. Tin-Hungh oix bun ninh zoux cuotv hnangv nor. Gunv zoux gunv waaic, waaic taux ih zanc laengz zingh Tin-Hungh aengx jimv naaiv dauh faaux daaih, naaiv dauh hungh faaux daaih. Naaiv dauh hungh maaih deix mienh gorngv ninh naaic waaic jiex lungh ndiev. Maaih deix mienh zoux doqc bun ninh. Mv baac yie ganh yie buatc ninh longx haic. Yie buatc ninh gan longx Tin-Hungh. Yie buatc ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh. Se gorngv ninh mv ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh, ninh mbuo buonv ninh daic mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo buonv yunh daaih mv taux ninh wuov, ninh yietv niouv hmien, Tin-Hungh yietv niouv ninh m'nqorngv, yunh caetv daaih jiex ninh normh gatv zuqc dien normh hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo ninh faaux zoux hungh nyei ziangh hoc mbuo dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh tengx ninh daux gaux weic jienv. Ih zanc meih mbuo yaac zuqc caux daux gaux weic jienv ninh. Ninh za'gengh yangh zien leiz, ninh za'gengh longx haic nyei gunv lungh ndiev. Ninh yaac haih gunv duqv weic zuqc ninh yangh zien leiz. Ninh yaac benx yaac guai, maaih cong-mengh longx. Mv baac mbuo aengx daux gaux tov Tin-Hungh tipv cong-mengh, tipv qaqv, tipv za'eix bun ninh haih zoux jienv mingh. Ninh hnangv Mose mbuo nor, ninh oix benx hnangv naaic aqv. Tov Tin-Hungh bun ninh maaih qaqv nyei haih zoux mbuoqc horngh nyei sic mingh, weic zuqc ninh za'gengh zoux longx haic nyei. Mangc gaax hnoi ninh mbuo zungv aengx bieqc daaih aengx buonv nzunc aqv. Aengx bieqc daaih buonv nzunc ninh, mv baac yie zungv mv hiuv yie naaic, naaic weiv yaac waanc ninh daaih gorngv taux zeiz nyei, ninh mbuo yie buatc daaih njapc dangh ziux bieqc daaih dauh ตำรวจ setv daaih ziouc tiux jienv maengx baeng songx nuv jienv, mv baac ninh bieqc mingh buonv, buonv ตำรวจ mv baac buonv mv daic, buonv mv bieqc. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv ninh, beu jienv ninh baengh orn nyei. Ninh yaac a'hneiv nyei zoux hungh diex. Ninh zoux hungh diex wuov deix longc nyaanh ndongc haaix camv, ninh yietc longc yietc ndorn nyaanh hnangv. Mangc gaax, ninh mv qiemx zuqc nyaanh. Mengh dauh ninh maaih nzengc, mengh hoc ninh maaih nzengc, guai nyei jauv ninh maaih nzengc, nyungc ninh maaih nzengc. Mv baac ninh mingh zoux naaic zoux nyungc, ninh zuqc daic, mv baac ninh zungv zuqc mingh zoux. Hnangv naaiv za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh bun wuov ninh faaux daaih zoux jienv mingh. Mbuo aengx daux gaux weic jienv ninh, bun yiem naaiv mingh nqa'haav hingv mv bun maaih mv deix orqv sic cuotv, m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv, mv deix naaiv bun ndutv nzengc, mv bun maaih. Yiem mv daaih ninh faaux daaih ninh gunv njiec aqv, mv bun maaih aqv. Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv oc. Mbuo mouz dauh sienx kaux ninh nyei mienh mbuo zuqc daux gaux weic ninh, za'gengh jienv haic nyei weic ninh. Mbuo mangc jienv mingh mangc gaax oc. Mv lauh mbu'ziex dorngx aqv. Oix zuqc longc Tin-Hungh bun daaih nyei cong-mengh. Tin-Hungh bun cong-mengh bun mbuo, tengx mbuo haih gunv mbietc, longc cong-mengh haih gunv duqv mbietc njiec. Se gorngv mbuo mv longc Tin-Hungh nyei cong-mengh, mbuo mv haih gunv njiec oc. Yiem 17 yiemc oc, mbuo ganh mangc hnangv, yie mv doqc aqv. Mbuo mangc gaax Yaagorpc da'nyeic zaang 13 yiemc. A'jang mbuo doqc jiex oc, a'jang meih mbuo yaac gorngv jiex, weic zuqc Yie naaiv daaih yie hietv jienv naaiv oc. Liuz mbuo doqc mangc gaax oc. Haaix dauh korv-lienh mienh taux siemv zuiz wuov zanc, Tin-Hungh ziouc korv-lienh ninh, korv-lienh wuov dauh. Korv-lienh mienh nyei sic hingh jiex dingc zuiz nyei jauv. Mangc gaax, naaiv za'gengh longx haic njaaux taux bun mbuo hiuv. Mbuo laanh korv-lienh laanh, laanh tengx laanh, laanh nyiemc faix bun laanh. Liuz korv-lienh mienh nyei hnyouv naaiv tengx mbuo haih simv duqv dingc zuiz nyei jauv, tengx duqv camv dingc zuiz nyei jauv. Ninh zungv gorngv haih tengx duqv nzengc nyei oc. Baac gorngv oix zuqc longc Tin-Hungh bun daaih nyei cong-mengh gunv mbuo nyei mbietc nyei. Gorngv mbuo mv longc Tin-Hungh bun daaih nyei cong-mengh nor, mbuo maiv haih gunv duqv. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo zuqc maaih naaiv deix hnyouv korv-lienh mienh, maaih hnyouv doic tengx doic, laanh hnamv laanh, yiem hnyouv za'gengh cuotv daaih hnamv laanh nyei. Mbuo mv zeiz gorngv nzuih gorngv hnamv hnangv. Mbuo nyei hnyouv yaac oix zuqc zoux daaih hnamv nyei. Mbuo nyei hnyouv cuotv hnangv haaix nor, mbuo gorngv hnangv haaix nor. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv ganh nyungc, nzuih gorngv ganh nyungc, mv zeiz oc. Jangx ninh mbuo doqc wuov deix Ging-Sou yiem wuov, yiem Yaagorpc Sou wuov, ninh mbuo mbuox jienv nyei. Maaih gorngv taux butv-zoih mienh caux mienh jomc mienh. Mbuo taaih butv-zoih mienh hnangv mv taaih mienh jomc mienh. Weic haaix diuc? Mangc piex oc, mangc piex nyei jauv cuotv daaih. Hnangv naaiv se daaih mv maaih, mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo mv maaih deix aapv eix hoic mbuo. Mbuo dauh dauh mbuo zuqc kaux wuonv nyei, mbuo zuqc wuov mv maaih deix jauv daaih gunv mbuo, mbuo mangc fih hnangv fih ndongc nzengc. Mangc gaax 17 naaic, 17 ninh gorngv, Tin-Hungh nyei cong-mengh se cing-nzengc nyei. 17, Tin-Hungh nyei cong-mengh cing-nzengc haic bun mbuo, mbuo yaac oix zuqc zipv, oix zuqc longc nyei. Mbuo mv zipv, mbuo mv longc, mbuo maiv haih mingh haaix. Mbuo sienx kaux ninh mienh, mbuo oix zuqc muangx longx, gan longx Tin-Hungh nyei. Gorngv mbuo leih go hnangv nor, mienv caa loh, mienv nduov jienv mi'aqv loh, buangh zuqc seix haic nyei sic loh. Mbuo zuqc kaux yiem nitv fatv Tin-Hungh hnangv oc. Tin-Hungh buatc mienh nyei norm-norm zaux-mbiec, a'jang ninh mbuo yaac gorngv taux nzengc. Gorngv taux nzengc mv deix jauv, jang mbuo doqc Ging-Sou mbuo, mbuo yaac haiz nyei weic zuqc Tin-Hungh yiem ninh nyei dorngx, hlang jiex nyei dorngx, ninh mangc jienv meih yangh nyei jauv, ninh mangc jienv meih nyei zaux-mbiec, ninh buatc nzengc. Baac mbuo doqc sou mangc gaax, Yopv 34, 21, 22, 23, baac nangv nyei. Tin-Hungh mangc jienv mienh nyei zaux, mienh nyei jauv, yaac buatc mienh nyei norm-norm zaux-mbiec. Maiv maaih, 22, maiv maaih hmatv jieqv fai mapv hmuangx nyei dorngx bun zoux orqv nyei mienh bingx duqv mbuiz. Tin-Hungh zungv maiv zuqc dingc ziangh hoc bun mienh mingh yiem ninh nyei nza'hmien siemv. Weic haaix diuc? Mbuo mangc gaax, Tin-Hungh mangc jienv mbuo, a'jang ninh mbuo yaac gorngv taux nyei. Tin-Hungh buatc nzengc mbuo nyei hnyouv, ninh zeix mbuo daaih, ninh buatc nzengc mbuo nyei hnyouv. Mbuo hnamv taux hnangv ninh zungv hiuv nzengc aqv. Ninh cingx daaih gorngv ninh buatc jienv meih yangh nyei jauv. Ninh buatc jienv, ninh mangc jienv meih nyei jauv. Ninh mangc jienv meih norm-norm zaux-mbiec. Ninh buatc nzengc meih nyei norm-norm zaux-mbiec. Meih yangh haaix diuh jauv, meih gorngv haaix nyungc waac, meih zoux haaix nyungc sic, meih gorngv nyei joux-joux waac, meih yangh haaix diuh jauv, zoux haaix nyungc sic, ninh buatc nzengc. Ninh cingx daaih gorngv mbuox mbuo, maiv maaih maiv mengh maiv hmuangx nyei dorngx bun zoux orqv nyei mienh bingx duqv mbuiz. Ninh zeix ziangx bun mbuo gorngv haih bingx duqv mbuiz nyei. Mbuo baamh mienh naaiv mbuo buatc maiv hmuangx, lungh muonz zanc yie hmuangx naaic mbuo daaih, o, yie nimc ga'naaiv tiux bieqc maengx hmuangx mingh, mienh mangc mv buatc mbuo. Mbuo bingx duqv jienv nyei, baac Tin-Hungh mangc jienv nyei. Tin-Hungh bun ninh nyei Singx Lingh caux jienv mbuo. Gorngv mbuo sienx kaux ninh nyei, mbuo zuqc gan longx ninh, mbuo mv zeiz yangh maiv maengh maiv hmuangx nyei jauv. Mbuo yangh maiv maengh maiv hmuangx naaic, mbuo baamh mienh mbuo haiz mbuo mangc buatc hnangv nor oc. Baac Tin-Hungh buatc njang nyei. Mbuo zoux nyei orqv sic yietc zungv maiv haih bingx mbueic. Bingx mbueic Tin-Hungh, Tin-Hungh buatc nzengc nyungc-nyungc. Mv baac gorngv meih oix zoux nor, zoux jienv mingh. Gorngv meih mv oix kaux Tin-Hungh nor, meih oix zoux, zoux jienv mingh. Meih mangc gaax meih mingh bingx haic, bingx duqv jienv, bingx maiv jienv. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, ninh mbuox taux mbuo oix zuqc yangh horpc nyei jauv. Mbuo nyei zaux-mbiec, norm-norm zaux-mbiec ninh zungv buatc nzengc. Dongh mbuo yangh nyei jauv, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic nyungc-nyungc ninh zungv hiuv nzengc. Hnangv naaiv mbuo cingx zuqc yangh longx nyei jauv, gan longx ninh nyei zien leiz. Yie haaix zanc mbuo yangh jauv naaic baeng zaqc mingh, mbuo zuqc mingh sic mbuo baeng zuqc ndaauv bietv jienv mingh. Mbuo mv zeiz gorngv yangh ngau yangh njuotv fai yangh jauv njuotv mingh, mbuo mv yangh. Mbuo baeng zaqc mingh, mbuo zuqc yangh zien leiz. Zien leiz naaic koi nqoi njang nyei. Gorngv yangh jauv njuotv norm hmuangx nyei oc, yangh zuqc jauv nyei leiz maiv zeiz. Liuz cingx daaih mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Hnangv naaiv, mbuo mouz dauh oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien kaux wuonv ninh oc. Oix zuqc guangc nqoi orqv sic zoux longx nyei sic hnangv. Yiem 1 Bide 3 zaang 11, 12 yiemc. Oix zuqc guangc nqoi orqv sic zoux longx nyei sic hnangv. Oix zuqc liepc dingc hnyouv lorz baengh orn yaac hungx jienv baengh orn nyei jauv mingh. 12, weic zuqc Ziouv nyei m'zing mangc jienv caux ninh horpc hnyouv wuov deix. Ninh nyei m'normh yaac muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Mv baac Ziouv nyei hmien maiv huin mangc zoux orqv sic wuov deix mienh aqv. Weic haaix diuc? Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, ninh oix bun mbuo, jangv, jiex mingh nor yaac gorngv taux mbuo benx mienh jomc mienh yiem baamh gen. Ninh bun Yesu daaih lorz mbuo, njoux mbuo, dorh mbuo cuotv, oix bun mbuo duqv taux tin-dorngh. Cingx daaih ninh bun mbuo sienx gaux, dorh mbuo nzuonx daaih, bun mbuo yangh horpc ninh nyei jauv. Mbuo dauh dauh sienx kaux ninh nyei mienh, mv sienx nyei yaac ninh mbuo maaih hnamv longx nyei, maaih deix daaih gan longx nyei mingh. Mv baac mbuo oix duqv ziangh maengc, mbuo oix zuqc sienx. Mbuo sienx kaux ninh daaih, mbuo cingx daaih duqv ninh duqv ziangh maengc. Mbuo mingh liepc dingc hnyouv baeng zaqc, lorz zaqc baengh orn nyei jauv mingh. Mbuo gan jienv ninh nyei, muangx ninh nyei waac, gan ninh nyei zien leiz mingh. Ninh bungx normh muangx jienv meih, ninh yaac mangc jienv meih, tengx jienv meih. Meih daux gaux, ninh yaac oix muangx meih, oix tengx jienv meih, bun mbuo haih nitv fatv ninh, ninh yaac oix nitv fatv, oix goux jienv mbuo, dongh caux ninh horpc hnyouv nyei mienh. Gorngv caux ninh maiv horpc hnyouv, ninh mv oix mangc, ninh mv oix mangc, ninh mv huin mangc, sueih binc ninh mbuo mingh, sueih binc ninh mbuo zoux. Mbuo dauh dauh mbuo zuqc wuov nitv Tin-Hungh, kaux wuonv ninh, ninh ginv mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo maiv dauh dunh yunh, mv baac mbuo hoqc jienv mingh, zoux jienv mingh, manc-manc mbuo haih dunh yunh. Gorngv mbuo mv hoqc mv zoux nor, mbuo bun aapv eix gunv jienv mbuo, mbuo yangh jienv mingh dorngc jauv mingh jienv mingh. Haaix dauh oix yiem seix zaangc duqv orn-lorqc? 1 Bide 3 zaang 10 yiemc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh oix yiem seix zaangc duqv orn-lorqc, yaac oix duqv longx nyei hnoi, wuov dauh oix zuqc gunv jienv mbietc, maiv dungx gorngv doqc, gorngv waac doqc, yaac oix zuqc gunv jienv nzuih, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Weic naaiv deix jauv cingx daaih bun mbuo, mbuo yiem seix zaangc mouz dauh mienh, mbuo haaix dauh yaac oix kuh yiem kuh nyanc, oix baengh orn nyei yiem, mbuo mv oix maaih haaix nyungc sic daaih hoic taux mbuo, mv oix maaih haaix nyungc zeqc naanc hoic taux mbuo. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih zuqc kaux Tin-Hungh. Ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo oix orn-lorqc nyei, mbuo zuqc kaux ninh, mbuo zuqc gunv jienv mbuo nyei mbietc, gunv jienv mbuo nyei nzuih-meix, mv duqv gorngv doqc mienh, mv duqv gorngv-baeqc nduov mienh. Naaiv deix jauv yietc zungv yiem mbuo nyei hnyouv nyei. Mbuo hnamv zingx nor duqv zingx aqv. Mbuo hnamv longx nor duqv longx aqv. Mbuo weic Tin-Hungh, mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv nor, mbuo haih gan zien leiz mingh duqv longx nyei. Se gorngv mbuo mv kaux Tin-Hungh, mbuo mv haih gunv hingh mbuo oc. Mbuo baamh mienh mbuo mv haih gunv duqv mbuo ganh aqv. Gengh haih bun mbuo douz ziqc jienv mbuo, yietc liuz ziqc jienv mbuo yiem nyei. Gorngv mbuo kaux Tin-Hungh nor, mbuo biaux duqv ndutv m'nqorngv douz. Mbuo mv zuqc wuov mbietc, mv zuqc douz ziqc mbuo oc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh. E^fe^so da'feix zaang 25 yiemc. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc guangc, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Laanh caux laanh oix zuqc gorngv zien waac hnangv, weic zuqc meih mbuo dauh dauh benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Zien nyei fai naaiv? Tin-Hungh bun Yesu njiec taux baamh gen njoux mbuo daic weic mbuo. Cingx daaih mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo cingx daaih maiv haih gorngv doqc mienh, maiv haih gorngv-baeqc nduov mienh, maiv haih zoux waaic nyei, maiv haih zoux orqv nyei. Mbuo nyei sin zaangc naaiv caux benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Benx Giduc, mbuo mouz dauh naaiv benx Giduc nyei sin yietc nyungc. Mouz dauh zoux gong weic Ziouv Tin-Hungh haih zoux yietc nyungc, dingv duqv yietc nyungc nyei. Mbuo weic mbuo benx Giduc nyei sin caux Giduc nyei sin, mbuo juangc caux Giduc nyei sin mi'aqv. Giduc daic weic mbuo, mbuo yaac aengx daic caux jienv. Mbuo jiex leiz mbuo yaac daic caux jienv, mbuo caux ninh juangc maengc duqv ziangh jienv. Mbuo gengh a'hneiv haic laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo, tengx mbuo duqv siang-maengc, duqv siang-hnyouv, duqv siang-eix. Se gorngv mv maaih Ziouv Yesu daaih tengx mbuo, mbuo mv haih mingh mv taux naaic, mbuo mv haih duqv yiem naaic oc. Nzengc aqv oc. Se mueiz nyei waac maaih hnangv naaiv. Da'feix mbic, da'feix ei, i nyungc juangc sung nzuih cuotv maiv horpc, gengh maiv horpc deix oc. Da'feix mbic maaih ceng nyei waac. Da'feix sic maaih zioux nyei waac. Da'feix ndih, a'ngunc hmei maiv haih ziangh ngorc nyungc biouv, maiv haih ziangh ngorc nyungc biouv fai? Wuom nzaih zingv yaac maiv haih cuotv kuv nyei wuom oc. Da'feix i, ngorc nyorx ndiangx maiv haih ziangh ga'lanv biouv. Da'feix F, a'ngunc hmei maiv haih ziangh ngorc nyorx biouv. Naaiv za'gengh zien haic mv deix jauv naaiv, weic zuqc mbuo sienx kaux ninh nyei, mbuo maiv haih ziangh, mbuo yiem dingc benx Ziouv nyei naamh nyouz, yiem jienv Ziouv nyei naamh, benx yiem jienv Ziouv nyei buoz-ndiev. Mbuo kaux ninh mingh yietc diuh jauv hnangv, mbuo maiv haih mingh pien. Mbuo yaac maiv haih ziangh ganh nyungc biouv, mbuo maiv haih cuotv wuom nzaih zingv, mbuo ziangh cuotv kuv nyei wuom hnangv. Nyungc-nyungc mbuo ei jienv mbuo Tin-Hungh nyei jauv zoux jienv mingh, mbuo cingx daaih haih mingh duqv taux tin-dorngh. Taux sutv taaih nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo dauh dauh naaiv oix zuqc duqv buangh yiem tin-dorngh. Mbuo dongh zanc mingh nyei mienh naaic, mbuo taux wuov norm ziouc mbuo haih duqv buangh ninh mbuo. Se gorngv mbuo mv sienx kaux wuov nor, taux wuov norm hnoi hnangv nor, ih zanc mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc naaiv mbuo mv kaux Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo zungv zuqc douz ziec jienv mbuo yiem nyei. Mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv mbuo zaih biaux ndutv mv guaax douz hnangv. Laengz zingh haic Tin-Hungh oc tengx jienv mbuo. Hnangv nor laengz zingh camv oc mbuo. Laengz zingh camv, tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun nzoih yietc zungv. Tov Ziouv caux yietc zungv dongh yiem aengx ziux goux jienv baengh orn nyei mingh taux dieh norm leiz-baaix. Mbuo lomh nzoih aengx buangh dieh norm dingh gong hnoi. Laengz zingh camv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv. Liuz mbuo daux gaux oc. Yie mbuo cien hnamv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en tengx jienv ih hnoi yie yiem naaiv yaac taanx taux deix Ging-Sou, mv baac yie ganh se maiv haih yietc nyungc. Yie tov Ziouv bun Singx Lingh njiec taux dauh dauh nyei hnyouv, yiem dauh dauh nyei hnyouv, haih mengh baeqc, haih zieqv duqv mv deix yietc zungv zien leiz. Tov Ziouv tengx yie mbuo hingh jiex nzengc, zorqv mv deix Ging-Sou fapv bieqc yie mbuo nyei hnyouv, fiev jienv yie mbuo nyei mba'nziu, bun yie mbuo jangx jienv maiv haih la'kuqv. Tov Ziouv ganh yaac tengx yie mbuo, gunv jienv yie mbuo, yie mbuo nyei sin, yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei hnyouv fungx bun Ziouv. Tov Ziouv gunv jienv tengx yie mbuo hingh jiex yie mbuo nyei mbienx, hingh jiex yie mbuo nyei nzuih meix, bun yie mbuo haih yiem Ziouv nza'hmien maaih ceng nyei waac nduqc nyungc, maaih wuom-kuv nduqc nyungc cuotv hnangv, mv maaih wuom-nzaaih cuotv. Tov Ziouv hnangv naaiv tengx jienv yie mbuo yiem naaiv mingh wuov douc oc. Yie mbuo dor-ziec haic Ziouv, daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc.